Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Romi, ini dia nih tamu kehormatan yang kita tunggu-tunggu dari tadi. Alhamdulillah, akhirnya sampai juga. Emang tamu kutub dari Pasar Minggu, warnanya merah udah pasti makan. Tidak ikut lama menunggu. Saya khawatir Bapak Camat dan rombongan kagak jadi datang. Kalau saya Bapak Mustafa kagak jadi datang, Bang. Lagian, Bang, pergi ngaji kita ke Kuitang, ketemu kiai itu dicium tangan. Bapak Camat kalau udah janji pasti datang, kecuali dia usah berhalangan. Lagian, Bang, emang lo kagak tahu? Kenapa, Bang? Bapak Camatnya datang ke sini untuk menghadiri pagelaran Seni Budaya Matraman Bersatu, Bang. Wow, kalau itu mah saya juga tahu, Bang. Makanya di sini kita khawatir. Eta naik kereta pergi ke Cilebu, pulangnya lewatin Sumur Batu. Di sini kita pengen menyambut Pak Camat untuk menghadiri pagelaran seni budaya Matraman Bersatu. Alhamdulillah, apa tadi juga sampai. Lo ada 5 menit, Pak, udah mau masuk aja. Iya, lagian barang beli pulang banyak yang busuk mau dibawa langsung nyebrang. Kalau abang mau busuk masuk, mau menunggu dulu, pakai acara penasaran. Jelas ada, Bang, emangnya abang mau masuk ke mall? Mau masuk aja nggak bisa, Bang. Ada, Bang, kalau lagi sakit ya, Bang. Bang Ciganjur rumahnya Gus Dur, dulunya tempatnya buang anak. Udah terlanjur saya kagak mundur. Kasih tahu syaratnya, Bang. Dan kita sama-sama ya, Bang. Jadi abang pengen tahu syaratnya, Bang? Tahu, Bang. Oh, rupanya abang kepo ya. Abang bisa. Ayo deh kalau mau tulis syaratnya. Bang bilang rupiah itu bilang makan jangan yang busuk. Kalau abang dapat kamu bersama pengen masuk, tungguin dulu, saya punya punya jawaban, Bang. Oh, jadi saya mesti berkelahi dulu sama abang nih. Ini berkelahi, Bang. Kita nggak usah berkelahi deh, Bang. Kan yang saya tahu deh, Bang ya, warga Matraman tuh selain cinta budaya, cinta damai juga. Begitu itu Pak Jamat. Iya, Bang, kita damai aja deh, Bang. Jangan itu kita, Bang. Ya bukan begitu, Bang. Katanya jangan kami ini, Bang, nyambut Pak Camat, nyambut Bapak Gubernur, Bapak Presiden aja. Kalau sedangkan acara budaya Betawi kayak gini, Bang, kudu buka palang pintu. Karena ini menyangkut tradisi budaya Betawi. Oh, gitu. Bang, wayang mencari makan melalui hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Saya tahu juga nih, Bang ya. Di setiap muara ada buaya, ketemu buaya kudu hati-hati. Di setiap daerah pasti punya ada, tentu ada budaya. Betul, Bang. Kita saling menghormati. Nah, itu abang tahu, rumahnya pakai nolak semua. Jadi mana jawara palang pintu abang yang musuh? Nah, ini, Bang, jawara saya. Oh, ini, Bang. Iya. Waduh, Bang. Bangga banget lah suaranya merek. Waktu Bang di pinggir jalan, abang berdua kagak pantas jadi jawara. Pantas sekali kusir Bapak. Masa gini dibilang kayak kusir? Kasih tahu, Bang, dia belum tahu. Emang banyak rumah kembang di taman. Kalau dipandang sungguh indahnya. Iya, kita berdua kayak kusir emang. Daripada abang, kayak kudanya. Waduh, Bang. Ini bilang kudanya. Kasih tahu, Bang. Udah, Bang, ini urusan air, Bang. Abang mau ngerubuhin? Jangan ikan ngerubuhin, Bang. Bang naik kereta waktu subuh. Terdengar bunyi nyaringnya. Jangankan mau bikin rubuh, makin orang aja. Ayo sering. Eh, Bang, model-modelnya disamain orang, Bang. Nah, jangan. Eh, Bang, berarti Bang, di rawa antara binatang kecil, itu binatang dikebutin semut. Lo jawara badannya kecil, lo jawara kecil. Bahaya nih. Bang, nama gue Ali Tampan di kampung gue. Penyampaian tampan. Lo kalau ngomong dan sembarangan terbungkus pakai kain kapan. Emang lo udah mati kayak gimana dibungkus kain kapan? Kan jadi kayaknya agak seneng nih, Bang. Jangan senang-senang, Bang. Baik, kalau gitu Bang, burung dari pantai di saya udah masih terbang tanpa bisa tinggi. Kalau lo marah, gue siap. Kalau kita berlari sampai besok pagi. Bang, jari gue ada lima, ada jari jempol, ada jari manis. Tantangan lo gue terima. Kenapa gue jangan selesai? Ayo, Bang. Apa sekarang saya boleh masuk ke seluruh bang deh, Bang? Nggak boleh sembarangan, Bang. Masa aja lah. Ini kawannya apa? Ayo ini tukang Cina, Bang. Apa kata saya kalau jawab? Bang murah tempatnya akan sekarang rawat tempat pemain Cina. Abang kalau lu bawa Jawa, Jawanya kita jangan Jawa kancing. Lu bilang cancingan. Bawa. Eh, bang, ini bukan cancingan. Ini sakit tiba. Jangan, Bang. Oh. Ini diperlukan dengan belas syaitan. Operasi dulu. Jawanya kancing. Abang bikin marah. Dia ada Pak Camat, malah ada Pak Lurah itu. Baru abang aneh. Eh bang, kalau ngomong kena sembarangan, lantaran kurus aja dibilang cacingan. Abang asal tahu, bang, jangan urus jalan berpasir. Banyak hati di pinggir jalan. Eh, yang mana aja gue nanti. Ayo, ayo sudah kalah. Jelas. Batu. Ini bukan saya, Bang. Ente mau lawan. Jelas. Ente nggak takut mati. Mati jangan Allah bang. Wah, habis dia. Saking semangat. Jadi lu paling jago. Jelas bang. Wah. Bang, di atas ada tonggok, gue hitam yang mati. Lu jago, gue jago. Ayo kita buktiin. Minum dulu deh, minum. Tadi kita Soalnya. Ya sekarang gini, dia bawa golok tuh, dia gua kasih golok tuh, biar lu bisa ngalahin tuh, jawari. Biar gimana pas jaman harus masuk nih, Bang. Awas, soalnya panjang. Perasaan dari rumah nih gua bawa golok panjang, Bang. Nggak tahu berujungnya tuh, kayak panjang itu. Ini tak bolang aja, Bang, balik gua aja. Tahu, Bang, udah nggak usah tahu, Bang. Bang, bang ada gua di pinggir sumur. Jadi kalau ayah nggak ada umur, tolong jelasin utang-utang ayah, Bang. Banyak utangannya, banyak jawara. Eh, banyak utang jawara. Depan. Bang, gimana, Bang? Kawan abang udah pada rubuh deh. Baik, Bang. Sekarang abang udah boleh masuk ya, Bang. Saya memang butuh kenyataan. Bang, di bawah golongan banyak yang busuk. Mau dibawa. Gua nanti dibikin bule. Abang bersama Pak Camat dipersilakan masuk karena acara segera dimulai. Jadi kita boleh masuk sih sekarang. Ya, masuk satu ya, Bang. Ya, mudah-mudahan ya, Bang, saya doain ya, Bang, ya. Mudah-mudahan pagelaran budaya Mataram bersatu dari awal sampai akhir terus sampai. Tahan, tahan. Tahan, tahan. Tolong dikosongkan dulu.